bisa coba di mana alhamdulillah musuh. Belai nak kham jangnai kothoma koyekdin sikang sing cinema nai sanjanano asik hamya beram koto jotono chubachu khaika bono hamridan bagai takte khoroksa bukhukjak phaikwa tamno hungkake bo asike bemar hamya manjakjak bini borongni ora asike rangkari kha rangrok je tongmai rok bebak doktor naijake paithangka o bukhukjakni mung hingke Biswa Laxmi Debbarma borongni kami hingkake soilangta Belai district tai bini family ni borok rok lukurognu chubachu sankha tei especially bubagra no chubachu sankha tei borong area ni MDC eba MLA rokno chubachu sankha faide sing takte waisa jotono sing thanchak khlainai te waisa chubalayano scanner tongo o scanner no je manchak khokjak khongnai ridi tei o manpili Belai ni tak social media o kasai tongo bubagra moharaja jungle nono naimang jen nang urpating khaino nono wan song wan song asle hamjang lai waisa munile waisa kable waisa tongja bani nang bo kisha hel khaji jadi an busan bacin amma be nang kisha hel khaji jadi ni ni bagi ting kamang no waisa hamjago waisa munile atu khaimang tong lai tong busan an ja o tabu an busa se omai thangane kun le hamnan le kerikya nang kisha suba jadi ini silong bungrong ayang. Hingga jeta bu sinti berasa jeta menteri tongne rongne MLA MDC tongne rongne tampak kesana borong na. Mong na bu kesaruan, borong bisa coba zabai tu. Sung bo je sung mani, je kai mani kai je pakai lembah. Tam na tong ciba cile, burabu burice. Besai bu kaisa yang maya, ini tang maya. Besabut tidak bo, bong na coba mang na jotom keroi. Tak tam kaya bah. Nogo kisah coba zabai di, menteri MLA rok mendengai rok bo. Hingga tabuk sini munu solendan MDC Hollywood cakma bono botam kok kesanai. Bono kesaru, bobo kisah saja kayak gimana.